Adobe InDesign cs6 ထဲက Multilevel number list နော်တံပတ်ဒီအစင်းစင်းခွဲခြားပြီးတော့ပြုလုပ်တဲ့အကြောင်းအရာလေးတွေကိုပြောပြပေးပါမှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့အရင်ဆုံးကျွန်တော်က Multilevel number ဆိုတာပါလဲ Multilevel number ဆိုတာက မြန်မာဆိုတဲ့ကောင်းစဉ်အောက်မှာ မန္တလေး ရန်ကုန် ကျွန်တော်ဒီလို နံပါတ်တက်ထားတယ် 1 2 အဲ့တော့ကောင်းစဉ်တစ်ခုစီကနေပြီးတော့တခါပြန်ပြီးတော့ကျွန်တော်မန္တလေးထဲမှာ မြို့နယ် 2 မြို့နယ်ကို A B C D ထပ်ခွဲတယ် အဲ့လိုပဲပေါ့ ကျွန်တော်ရန်ကုန်ဆိုတဲ့ကောင်းစဉ်အောက်မှာလဲ A B C ကျွန်တော်ထပ်ခွဲမှုပြုတယ် အဲ့လိုကျွန်တော်တို့ခွဲကြမ်းစိတ်ဖြာတာကို Multilevel လို့ခေါ်ပါတယ် အဲ့ Multilevel number ပြုလုပ်တဲ့သဘောတရားပေါ့ Okay ကျွန်တော်ဘယ်လိုလုပ်မလဲ Multilevel ပြုလုပ်ပုံက Multilevel ပြုလုပ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် ကျွန်တော်ခုဒီမှာ ဒီ subscribe လေး paragraph စာကြောင်းလေးတွေရှိမယ် အဲ့ကျွန်တော်မန္တလေးရဲ့ ရန်ကုန်ရဲ့ကို နံပါတ်တစ်ခု ထိုးမယ် နံပါတ်အဆင့်တစ်ခုလုပ်မယ် အဲ့လိုလုပ်ဖို့အတွက်ကျွန်တော် type 2 2 ကိုရွှေ့ရပါလိမ့်မယ် ရွှေ့ပြီလို့ရှိရင် ကျွန်တော် paragraph ဆွဲတဲ့က bullet and numbering အဲ့ bullet and numbering ကိုကျွန်တော်တို့ဖွင့်မယ် bullet and numbering နဲ့က number ဆိုတာကိုရွှေ့မယ် ရွှေ့ပြီးတော့ဒီ level ဆိုတဲ့နေရာမှာ 1 ဒီလိုထားလိုက်တယ် hobby အဲ့ level ဆိုတဲ့ 1 မှာနောက် format မှာကိုလိုချင်တဲ့ format 1.4လား 0102 လားစသဖြင့် ဒါကိုကြိုက်တာကို format ရွေးထားပါ hurry mode နေရာမှာတော့ continue from previous number ဒါကိုတော့ရွေးထားဖို့လိုအပ်မယ် နံပါတ်အစဉ်အဆက်တောက်လျှောက်သွားစေဖို့အတွက်ဖြစ်ပါတယ် ပြီးရင် okay hobby level 1 မှာကျွန်တော်နံပါတ်တက်တဲ့ မန္တလေး အဲ့ရန်ကုန်ကိုဒါ select လုပ်တယ် အဲ့ အတိုင်းပဲ bullet and numbering ဝင်တယ် numbers ဝင်တယ် level 1 ရွေးထားတယ် နံပါတ်အစဉ် format မှာ 1 2 3 4 ရွေးထားတယ် ပြီးရင် okay ကိုနှိပ်တယ် ဒါဆိုရင်ကျွန်တော်ကနောက်ကမြို့နယ်တွေကိုနံပါတ်ထပ်ခွဲမယ် hobby မန္တလေး ကောင်းစဉ်အောက်ကမြို့နယ်လေးခုကို ကျွန်တော် select လုပ်လိုက်တယ် ဒီလို select လုပ်လိုက်ပြီးတော့ စောစောအ အတိုင်းပဲ bullet and numbering ကိုဝင်တယ် numbers အကယ်၍များကျွန်တော် level မခွဲခဲ့ဘူးဆိုရင် ဒီမှာမြင်တွေ့ရတဲ့အတိုင်းဖြစ်ပါမယ် 1 2 3 4 5 6 တောက်လျှောက်ကြည့်ကျွန်တော်ဆက်နေပါ level ခွဲမှဖြစ်တော့မယ် level တစ်ခုထပ်ပြီးတော့ယူလိုက်တဲ့အခါမှာ 1 2 3 4 ဒါကျွန်တော် select လုပ်ထားတဲ့ဟာတွေကနံပါတ်စဉ်တစ်ခုဖြစ်သွားတယ်ဗျကဲဒီတော့ဒီထဲကနေပြီးတော့ format လေးကျွန်တော်ပြောင်းထားလိုက်မယ် a b c d ကဲဒီလိုလေးကျွန်တော်ယူလိုက်ဟုတ်ပြီ အထက်စင်ပြီးနည်းနည်းလေးပို့ပြီးတော့မြင်သာအောင်ကျွန်တော် intern ကိုဒီဘက်လေးရွှေ့ထားလိုက်မယ်။ ဒါဆိုရင်ကျွန်တော်မန္တလေးကောင်းစဉ်အောက်မှာနံပါတ်ခွဲတစ်ခု A B C D ထပ်ပြီးတော့ရပြီပေါ့။ Okay. ကဲဒါဆိုရင်နောက်ထပ်ဒီအောက်ကရန်ကုန်ရဲ့ကောင်းစဉ်အောက်ကရောသူ့ကိုလည်း level ထပ်ပြီးတော့ခွဲချင်တယ်။ စောစောအတိုင်းပဲကျွန်တော်ဝင်ပါတယ်။ level 2 အဲ့ level 2 ထဲမှာ format အဲ့ ABCD နဲ့တွားလိုက်မယ်။
Okay, that's why you know what, Tima. Go look in the back. That query, time I beat up shit to have you. Did the body ask she by me? Hobby, error, Dilo Mu sing a sing in a da nobody, question beat or tejing o. General ha, Madi leve, Nambalu, Korabo, da leve ne query ni. Okay, now the mutual lame. Now the mu are general number list low bido query ni. A number list or a legana leve Madi leve quetwa leve the body ane to do ba. A the body am you vegeno java. Hobby below quale, general piome. Okay, number list low bido legend or dilu. Number quelu yard. List load there, so I blue mule. General list lady, general sound your line, bullets and number. General blue sound your name, numbers, tema. No, how list or a CNA handy general that time. Get your general center GVO. Dima general a new list of video. Go check the name, pay video, list number, the payruya. A list a did a cool general dilo list. 1, 2, 3, 4. Check out listed. Look, how look yard. Hope you get it all. List 1. General Mandalay. Hi, Mandalay. Counting who? General list 1 and in a don't like number 2. List 1. Okay. Error Yango Mo. 2 le. Numbers list 1 okay ajane gao zin akwe ri ko cha chano list 2 tha me bullet san numbering numbers list 2 no list 2 o chano abcd tha lai Dima Lera Dimune Name Lady U List 2 Oh Okay Error Dima Jano Mien Duya Wali Me Leve List 2 Error List 2 Jano Duo Dima list 1 list 2 ne le chano ti number ri ko chano khwe chan pi do twa lu ya ba de number ri ko khwe chan pi do twa lu ya hob bi a lo ko wa ta khu ro tri tha bu ya chano list de ne tong swae de kha ma level 2 ni lu shin yin number ti ga da set pi do twa ni ma phit ba de Level matu mata, level number matu mata, number sama shit. Level number 2 negalu shin, you know, 8 level die to a live bureau, number biao map shit. A dima chi lai lu shin, you know, digong ye level 1, awa level 1 swing, 1 yin 2 ne yin, d list tema shin it to a 2 the number day, a sensor ya sandy map shit. Hobby, a lot, number level day, you know, quay bureau. ตัดตัวลงยาเลยสรุปแล้วก็มันเดลเลยเก้าเนี่ยกวยเลยอ่ะคะแนนเสร็จดีเนี่ยยังคงสุดเลยเก้าเนี่ยกวยเลยคะแนนเสร็จดีจรเราคะแนนไม่ดูเลยด้วยจรเราไม่เสร็จนะไม่เสร็จมุสก็ยังเลเวลคอยอ่ะมั้ยถ้าสรุปแล้วป่ะพี่จรเราโอเคที่ตัวบอดี้อ่ะพอบีเอ้อจรเราว่าด็อกคิวเมนต์ครูได้มาแล้วจรเราเลเวลก็ไปตรงๆ list and go back down though, same people are there. You know, hope you know a Saudi, right there, so well. Finally, to Kuzi, you know, quite chubby, a little lome, be my Saudi and bomb. Bomb you know, who bet saw find the Kuan if you're the rest of find Kuma. Never seen a set that's your she there, solution.
General Tonglu Yamaga, Leves and in a general Tonglu Miarobu. Besson in a Tonglu Yamless or number list lobima, Toma Dalin to a yara. Tombio Genoa Dima, Doguma, the Kunetaku, that number Serbido Tosalu Yamachit. Okay, I live General Namuna Chilea on. General Doguma did who sat in me, General Collide. A document name, I know, list legion or lome. List lome, so drop at a man, documama, bullets and numbering open like day. Numbers. A man, new list, so you know, sock or like day. You know, list one. Okay, now who you know, the list one, Emma. I have been not good at list two. Tanakuna Muna, you know, look how like me. Hobby list one she may, list two she may. Lima Hobby error list one, list two, daddy. Chenoku don't sweat at it. Tiao, cheno, pay list go, cheno, tomale. Cheno, two, cheno, list one, beat happy door. T number of list one, and the nature don't sweat at it. Eh, not good, you know what? Not good, logila ome. Yango Mandalay. List 1 and list 2 tina kuo ta jano document ta ta ku ane ne jano lolo de save like de jano set the 1 so bi jano pay tha like me hobi go, you know, big time like me. Now to find, you know, tap your song your day. Now to find out, you know, set the two ball. Set the one, set the two. Aima, you know, Punaga, Nanga, and my lady. Say, you like me, India. USA, Korea, help me. Not go out, Chama Bira, and you name it, you know, Kona, look at it. Find out the body on his mammy loyal. Daude, 32. Hobby, and a general Tibama, 32 lobido, genoa, sao yangi, up to dead, to eh? Boat. And a list garni, don't you be raw. The cooner could never chase a dome, so ye. Boat a cool, titauma, yam, sao, boat for ya. And I don't know, and I may be like me, said the book being safe. Okay, both your tones and yards, said the book could copy be solution.
ไอ้บုတ်แท้มาเบซาอุติแท้ตื้นมะเลยสร้าอปองเลีနှိပ်ပြီးတော့ကျွန်တော်ပြုလုပ်ခဲ့တဲ့ Z1 ရယ် Z2 ရယ်ကိုခေါ်ထည့်လိုက်ပါခေါ်ထည့်လိုက်ပြီးတော့ကျွန်တော်ကပြင်ဆင်တိဖြတ်တဲ့အခါမှာ Z1 ကိုကလစ်နှစ်ချက်နှိပ်လိုက်တယ်ဒီမှာ Z1 file ဒီလိုထွက်လာမယ်ဒီမှာပြတယ်အဲ့တော့ Z2 ကိုကလစ်နှစ်ချက်တစ်ပတ်ကလစ်ခောက်လိုက်တယ်အဲ့မှာလဲ Z2 မှာဒီမှာလာပြတယ်အဲ့တော့ဘုတ်ရင်ဖွဲ့ပြီးမှကျွန်တော်နံပါတ်ကိုအစင်ဆက်ကိုဆက်လို့ရမယ်။ကဲဒီတော့ကျွန်တော်ဘယ်လိုဆက်မလဲ။မဆက်ခင်မှာကျွန်တော်လိုအပ်တာက Z1 နဲ့မှာပြုလုပ်ခဲ့တဲ့ list တွေကို Z2 ဆိုတဲ့ hoi file နဲ့မှာထည့်သွင်းဖို့တော့လိုအပ်တယ်။ထည့်သွင်းတာလည်းရိုးချင်းချင်းမှာပဲ define list ဒီ paragraph ကနေဖွင့်လိုက် define list အဲ့ဒီကနေလို့ဆိုပြီးကျွန်တော်ခေါ်ပါခေါ်ပြီးတော့ဘယ်တွေကlist ကိုယူမှာတော့ Z1 နဲ့ list ကိုလိုချင်တာ open ဒီမှာသူ့ရဲ့ list ထဲမှာရှိတော့1 2ရှောက်လာပြီ okay ဒါပေးထားလိုက်တယ်အဲရောက်လာပြီဆိုတော့မှကျွန်တော်ကဒီ India USA Korea ဒီဟာကိုကျွန်တော် bullet set number နဲ့ခေါ်မယ် numbers တွေခေါ်မယ်သူ့ကိုသုံးမှာကျွန်တော် list 1ကိုချိတ်ဆက်ချင်တာ list 1number ရဲ့အစီအစဉ် list 1ကိုကျွန်တော်သုံးမယ် okay ဟောအဲ့တော့ list 1သုံးလိုက်ပေမဲ့ဒီမှာ number က1 2 3နေတာပဲရှိသေးတယ် Z1 မှာ1 2 3ဆိုတော့သူ့ရဲ့ number နောက်လာမယ့် number ဟာ4ဖြစ်ချင်တာ Z2 ထဲမှာဒီမှာ4 5 6ဖြစ်ချင်တာ list ချင်းတူပေမဲ့ချက်ချင်းမပြောင်းသေးဘူးသူ့မှာလုပ်ပေးစရာတခုရှိတယ်ဟောဒီ down ကနေပြီးတော့ update လုပ်ပေးရမယ် update number ရင်းနဲ့ကupdate all number ဆိုတော့ရွေးလိုက်မှ list 1ဟာ list 1ရဲ့နံပါတ်အစဉ်ကိုဆက်သွားမှာဖြစ်တယ်။ကဲဒါဆိုရင်နောက်တစ်ခု list 2ရော list 2သုံးထားတဲ့ဟောဒီစကိုင်းမကိုးပြည်က Z1 မှာရန်ကုန်မန္တလေးနေပြီးတော့တောင်ကြီးရဲ့အဆက်ဖြစ်ချင်တာ။ဟောဒီ document နဲ့မှာလောက်ထားတဲ့အကြောင်းအရာသူ့ရဲ့အဆက်ဖြစ်ချင်တယ်။အဲ့တော့သူ့ကိုကျွန်တော် list 2ထည့်မယ်။ list 2ကိုသုံးမယ် bullet set number ရင်းဒီတဲ့ numbers အဲ့ဒီမှာ bell list ကိုသုံးမလဲဟောဒီမှာ list 2ကိုသုံးမယ် okay ပြောင်းသွားပြီလားမပြောင်းသေးဘူးဒီတော့ဒီကနေ update numbering ကိုရွေးပြီးတော့ update all number ဆိုတာပေးလိုက်မှာ number sensor ဒီလိုသွားမှာအဲ့တော့ document တစ်ခုနဲ့တစ်ခုเนาะ file တွေကိုရှင်တွဲချိတ်ဆက်ပြီးတော့ဒီလိုအလုပ်လုပ်တဲ့အခါမှာတော့ကျွန်တော်လိုအပ်တာကပုတ်တစ်ခုလောက်ရမယ်အဲ့ဘုတ်ထဲမှာ document တွေထည့်မယ် document တွေထည့်ပြီးတော့ list ခေါ်ထည့်ရမယ် list တွေ list ခေါ်ထည့်ပြီးလို့ရှိရင်ဒါနံပါတ်ချိတ်ဆက်လို့ရပါပြီဟုတ်ပြီဒီတော့ကျွန်တော်အခုဒါပြောသွားတဲ့အကြောင်းရင်းတွေကတော့ multilevel စနစ် level စနစ်သုံးပြီးတော့ number ခွဲထားတဲ့ပုံစံနောက်တစ်ခုက list လုပ်ပြီးတော့ number ခွဲတဲ့ပုံစံNow number list သဘောတရားကိုအသုံးချပြီးတော့ document တစ်ခုနဲ့တစ်ခုနံပါတ်ချိတ်ဆက်တဲ့ပုံစံပဲဖြစ်ပါတယ်ဒီအကြောင်းအရာလေးကို tutorial လေးကိုလေ့လာပြပါအားလုံးပဲကျေးဇူးတင်ပါတယ်